Hello everyone, good morning jotono tei jotono lamsok phikhe haini hai ani kwtal vlog o. Khe norok le bahai tongbai kha khai joto kaham kwrwng tongbai na kam kaham no. Khe ang khe phaini mai mui khe to sungwi se pai pai ha. Ang vlog khailiya ta phai. Kisa watwi phai tini khe current bo kwrwi wngnai he, mobile charge kwrwi wngnai he. Mobile charge bo kom hinkhe ba miya phuru horo khaina rwjaliya haini bagwi. Khe tak current phai, khe tak charge khai, vlog khai tong ta. Khe omno tabok ayang ni khadur bwtwi bwtwi phai tira, ayang susu song oro ta. Hinkhe tak khadur bwtwi nungra no. Hinkhe omno je ani video no kwtal khe nai tong khe subscribe khaini ta pok di, tei like, comment, share bo khai rw di. Khe omno nai tong di tini ni video no paithak jora skip khaiyawi. O nai di tini teibo bwtwi kwchak. Hinkhe thoksa thok khe ma tong ta tini teibo thoknai hwnwi. Khe luina grana. Wah. Nungra na ta rama. Tini tei thogo pura kwtwi. Pura thanda. Hinkhe tabok ang tini tok se phiyok jaya kho. Tok rok phiyok rok bai khe ekdom pura khe kaka pungwi tong sio. Wok bai, tok bai. Phiyok rok bai khe tok. Tabok khe ang ri tagwi tongo. Ang habasa tagwi haba rok hoi paijak hani teisa tagwi tong tale. Video rok khaijak ya, current bo kwrwi, mobile bo charge kwrwi, watwi bo phaithok phaithok wng tongo, ekdom pura nobar si si khe sal megla megla wng tong kha. Hwnkhe omno nai tong di video no paithak jora khalogwi. Ekdom. Ani ri suma le tokha, tubu tak jagya hwnkhe ba. Sogi khota, tei haba sa hwnkhe yakhwtwng jora sogwi nai hwnkhe. Oron jora khasi. Tei kisa hwnkhe yakhwtwng sogwi sinai. Tei haba sa. Time rok bo maya ri tagani bo. Tupha sungwi na khala kisa phuru kisa khe tabla hwnkhe sungwi na mani. Satung tungya, tini tukusi mano ya. Twi khe rw muchung khe ma tukunai kha. Ang duponi mai mui sungnai, hinkhe tok tanglaimani desi tok teisa bai sok phai hinkhe ba, hinkhe omo khe ang cooker o sungnai. Khe teisa tongo, tei kisa tong ta. Oroni kisa kok ayang teisa tongo khe bono khe karai o sungnai. Mui le boksa rok hambo si song rwna pogwi tong. Tak song borwi rw ha. Changkhe kol miya kha, yaksa mobile twiwi, yaksa kol bai khe ba. Tabok kisa bwtwi ri rwmani khe tamano kholoi rok re. Abo khe tei sora bwtwi rwi kholoi sungwi, waisa mupung rw ha hinkhe tabok kisa bwtwi ri rwsinai. Ui. Tabok khe kisa bwtwi kwbang khe rwi rw ha hinkhe mo bai muphanani hinkhe ba. Kwmwi o dhania kotor rwi rw ha. Khe kol naigra na. Omo tei kisa bwtwi rang khe teisa kholoi rw sinai. Hai tei hwnle. Wa, naidi. O, naidi, tabuk khe ani pura mui mwnwi ready. Khe kha khaio pura soft wng khna hinwi. Emne cooker o songmani khe norom ma thangwi. Pura naidi leg piece ni bekereng extra wngkha mani norom kha hai se. Khe ang tabuk twi rok tukui paigrana. Tabukno twi rok tukui paidro, hwnkhe bwsarok sujaya kho. Khe omne tak mai chagra time o khe swkai tongha. 3:30 boi tongha, mai akhoi songla khe mai chagrano. Mo khe ang mai chasinai, mo khe tabuk thapa songmani, mo khe kosoi bai khokleng awan rwjak, hinkhe mo khe cooker o songmani ekdom pura norom wngjak. Hinkhe mai chagrano norok bai mai chabai malainai.